Lumbajong constituency Arlopen Bangkrehini APHLC Klembang P Atum Arpupen COC BJP along Kaching Bedun. Karbi Anglong Pen Golaghat District Ahoy along EC entry check post Bipontanglo. Rong Plikebrahini Karbi Khasi Panar Atum Pen Aduya Hoya Putak Lang Hempi Forest IB along Arsikjit Mai Kangni. Karbi Anglong Life Adaba Birta Long Pen Elisami Mirin Hansipi Pine Birtang Ton Pen Arjupanikta. Kidamtang busik ni pai kebarni arnikang sama por Lumbajong constituency ke parlo Pregjam polling station along All Party Hills Leaders Conference Klembang P atu metang arpu COC BJP Rachari Asong along Kaching Bedona Berta Nangle. Kopia Thesi All Party Hills Leaders Conference pen COC BJP along Kidun lopu Pherangki atum Karjuhut alang litum ke thakdona tingki. All Party Hills Leaders Conference Asong ja angbong kachiton tet happy. Bangso jok song upon ning ke the kavya joy ni lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kaching thura sai mo ke claim ke dam ke mesen ang thek ke theklong si BJP along kaching bedun pusi ning jerinti ane la tum ki claim bang ke je candidate hijan pusita me alam kachiton wangwe ta do mane kachikroi wangwe la sonta do kok piti amasini litum la mohila committee hin pen bang ke ining chithedun chitheklong leader lo lamsi bini bangke la BJP phansi cha khalo la Dr. Tuliram Ronghang sir along si kengkam che Jordan thupo polo ki claim ke dam BJP alone le ke join na nam thege la polo non Dr. CM Tuliram Ronghang sir bang ki claim ke dam pono development ponoi la towar ponoi nonili tumphan kevania sona mung ponoi non mane facility hui kevan se tame non ni tuan to air non son airport non kevan ji airport tang ho non son la la 4 line tang ho la pen non la river la flyover kevan hai se tame na lang manon non di pu along pusitame alang ki claim ke dam pusitame mane ke ching tour hai hui pusitame mane towar pendang lok pusitame ma isia development alang ligi claim ba mane di ining ke sing samduna son bang tikdom ining aklom se ining sing samduna son bokok lai. News report Karbi Anglong Live. Lakhaing ko rapho nilip MEC constituency ke parlo koilamati hawar pen kailo kilometers phosu se tokolangso murfoloni forest account submit office adung Karbi Anglong district lapen Golaghat district adu ya hoimate border along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen anso se midu ke pangcho pontu bomji aphan pura tokolangso entry check post gate mate dondri wo signify sir kebarni ingpu pontanglo. Lason si kidamtang Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo kaddu kave long inquire truck a constituency break jam along adu ya hoilong jesemet lason entry check post gate kang pupon pinangan kido son si pu tokolangso ahawara longta Golaghat district adu ya hoilong amat tokolangso entry check post gate ingpu ponsi kiching arni penta angtan pen pu Karbi Anglong arlo nangke pangno agari a motor aphan anta medu kipi tekang pangching pon thek dun tong tanglo kiching siani lake Mohendra pick up agari sangti arlong karthang agari check ke pon agari pen kiching lok penangan agari a motor atuma phan arona teng pen medu tekang nanglo labangso get mate adondri non ahempu lake radasai klembang phu methang longle phelang kaching hon thek abang phu sikari terang alang lisi ahempu cheparong ponsi non amat midu ke endun chengponlo lasi non pen ke kadu kaviarat atumta gari motor pen ke dam atum Karbi Anglong Autonomous Council midu ke en aron atang ting pen tekang nang popusi pherangkia thengno dondri kachepa hempu sikari terang ahin pen lapen hadak ke do sai klembang phuatum klardak pen than pachini dun pini nang tum ke dak ke get ke cheng si lo ma
Oh, ini keceng sih te hum kan lo pini ke gari ke abe larsing dah hum thom masalam hum thom kupia gari lo ke ong nai ke ni ong nai ke la sa gari la pen adong gari ihum aku la sa gari mate Mahendra pick up ihum long kan lo na tum kang thanan ke pene 4 wheeler la pen 6 wheeler atuman ta pene pocket sih atom yan bom te tela bangso get ayam fu ke mal sekari terang de ayam ngen dagman bo okala ten lanang tum kela okor gari phanchot ma manda kaprek phandana tum mane bai taho sakar ho bola hai than ke anun te la gari gari koila mati pen Samson ingti Karbi Anglong live West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy kedo Karbi arong rong thongkep rahini la pen khasi panar atum rongkep kadukawe rong plikep rahini arong asar phan soching amreng border development committee atum pen pangrumsi adoy ahoy along arona ting pen nangke dodun pa meji aphan chingki chingwai pedopon longle ke jor ke nam avarsai ang tan pen ke wang atuma phan nam jor longlelo ke jor det abang pho phan Kar Japan Sika Suri Pokep Chipinang Ji Lapen Adai Lakho Kabisar Along Adai Kitunang Ji Kachirai Lamthe Piklangpon Labang so mai ke padopon along Rong Asar SGB KSA Hampang Song Lapen Chirok Tok Aradatum Chitong Dunsi Ardido Jot Pen Chingki Chingwai Pon Karbi Anglong along le along ke do tum an medu sitame Ladakh Karbi Anglong along si pinang jia lam the sitame lamrai ke deng lam the jaipon kedam tang suri hini ra truck pen pining suri hini ra eng kora pho angbong an aduya hoyalong suluk sodak atomon kape japlong le teji aphan kachisong ke pangrum ke klem kachipaduk krup asonsi non ke wangjilang suri hini ra eng kora pho Independence Day ke talon hud Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum kachingki kachiperai jesemet Meghalaya pen West Karbi Anglong longle ke thak pen pillar ke som ke pangdak ponji aphan stami ahok pet Pharukri sirke brap hokebra isi Indian Survey Demarcation ating pen si puthot ahoylong pillar somnang jipusi SAB DC Amaipu Agustin Hansepen Pachinipon Kithom nitum kirai pon thu bangke je Karbi Anglong arlu ang tanpen kiwang hidi kome kido anatum stame ladake Karbi Anglong arlu si medu bangke piponai la hello yong si Karbi Anglong aphan ahidi ba medu pipon pe plotang te hidi bangke klempon longle usinli tum rai pon lo athe itum lai hui longle phelang nam longle li namun hajada yati le nam sita chok sita me la Karbi Anglong arlo ki dua tumsi la hidi long le tanam bang ke chinam long chodiji la pen meduta pithai nangi yong se medu pipe plotang te la dak bang ke nilitum ahi dista me pa klempon long le det jip hansi singki singwai pon lo Hamren Ben Daniel Inghi Karbi Anglong live Jaipong Hawaralong kedo Singhason constituency ke parlo Singnar Camp polling station along Anerlo por phai Krehinia por malompen mass joining amai kedeng pon Bangso mai Singnar Camp polling station bhut committee atumsi paduponlo Bangso mai along alhui sarpo amana pengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun lapen man pengpen Dipu LA MLA Bidya Singh Ingleng Hauraghat LA MLA Dorsing Ronghang Rupsing Teron MP Amar Singh Tiso Rajiv Milik Anparta Ongdung BJP Klembang Phi Lapente Man Peng Kedo Adara Tum Chitong Dun Pen Ingsamjin Pen Mai Pichun Pon Jongdami Labangso Hawar Matia polling station ke Singhason constituency Angkang Pi An Pen Tame Kepap Hitun Hup Angbong ke Lata Isilo Lapen Lapu Anarni Mate Aningkan Kaprek Rachari Asong Atum Tame Charilo Bonsetame CM nangka humri puke ave pinla lapuson si
Nonapor BJP Radasai Klembangpu Rajiv Milik Tami Jaipong Ahawaralong Kido Singhason constituency Singnar Kem polling station no Angkang Kisung Keboy Chichini Ponsi Man Kido Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pan Chopa Ponpen Rad Akisung Keboy Pini Bangso Maya Longpen Chithan Chimompon Bangso Maya Long EPL Chelsea Lapente Congress I Rad Pangri Asong Pen Bang Parut Trok Sose Armu Atum BJP Rachari Asong Long Chapaukdun Bangso Long Chapaukdun Armu Atum Pen Kaning Jepon Ke Parivartan Asorkar Mati BJP Sorkar Atum Ke Claim Kidam Anparta Non Ki Khibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ke Japon Lapen Ke Claim Kidam Ke Misen Lapen Ti Ning Ching Samdun Parpik Ajoksi Pini Pen Ke BJP Asorkar Long Chapaukdun Loputa Ning Jepon PSLC Aro Congress Senar ke nota polling station ekini ligar itor Senar PSLC baru aro longte baru Senar PSLC baru dekhera kolon ditut aji bihoko poriale jodan purise voters ko pray 600 man voters eloki aji jodan korai ene jano ratiko poriale jodan karjosi ase poriale jodan tasot dipu ate local committee Inita polling station gute kini team to ahile PSLC taso shooting enta consensus tado jiman kini leaders local committee ta leader kina ko PSLC ko ahi amar BJP ta log jodan Langhin pen sarpang ring tikathar Karbi Anglong lai Tang te pinya da berta ke lapan si kang ton paniklo